bangcwele ngoba umsebenzi selugqityiwe, andinanto endisayithetha, kodwa bangcwele andikwazi ukuphuma kabuhlungu ngoba kukhona into endihlupha. Nkosi, bendikuvile ubunzima babafazi abezama na andizuthetha ngomfazi olungileyo, kodwa kukhona indawo endifuna udlula kuyo. Kukhona into ethethwa nguThixo phaa kwizityhilelo, isahluko 12. Uzifundele phaa iqala liyophuma phaa kwa-17. Andizoyifunda ngoba uThixo umsebenzi ugqibile, kodwa kukhona into endifuna uphuma uyiphethe kule nto uyixelelweyo namhlanje. Uthi uThixo phayana yavela kwenzeka isimanga, yehla inamba, kodwa ngelishwa yafika umfazi exhotyisiwe, yafika umfazi embathiswe ilanga, yafika umfazi inyanga iphantsi kweenyawo zomfazi, yafika inamba umfazi exhotyisiwe, kuthiwa wayethwele izikazi ezitwethe entloko, ngoba uThixo wayeyazi uba inamba lutshaba lomfazi. Wamngasa uThixo umfazi. Ebazalwane, le nto iqala e-Edeni. Kwathiwa xa siqalekiswa, kwathi inyoka izawusinqola isithende, kodwa thina sizayityuza. Sinikiwe i-authority, sinikiwe i-dominion. Thina phezu kwenamba sizayikhasisayo. Ungakhathazeki zezibhayisi zenamba, imali kunqola kaloku inamba ienene nomfazi. Kodwa mamela nje uxelele, uThixo wenza isimanga. Uthi umfazi xa elunywa eza kubeka umntana, yafika inamba, kuthiwa yamlalela ngoba ifuna ukwenza lo mntwana. Kodwa uThixo wenza isimanga, wamxhwila umntwana engekakwenkwe inamba. Akugqiba uThixo akamshiyi umfazi, wamthatha umfazi wambeka endaweni amlungiselele khona. Ikhona indawo makhosikazi esilungiselelwe kuyo uThixo, ngoba uThixo uyayazi uba likhona ixesha lenamba aphinde ikujamele emtshatweni wakho, isivale isibeleko, ngoba le namba ifuna ube sisithuko. Kodwa ikhona indawo alungiselelwe kuyo, kuthiwa yasiwa Nhlango. Apha manuku umfazi ubheka Nhlango, apho ulungiselelwe khona indawo yakho yomthandazo. Inamba yenza umsebenzi. Yeka inamba ngoku isakhupha lotata uba makawulala ngaphandle. Umsebenzi wenamba. Yeka inamba ngoku isamxilisayo lotata. Umsebenzi wenamba. Kodwa wena ufityisiwe, uphathisiwe, unamandla, unabukhosi endaweni yakho olungiselelwe kuyo. Kuthi uThixo umfazi wamfakela impilo zokhozi, ngoba wayeyiqonda uba ayiphelelanga le ndaba. Jonga nje uxelele ukhozi lona xa kuzikhwithelo kuthiwa lijonga nalo lithi nakulibona ukhwithelo linyusi
standard awukufasi olukhwithelo ujongene nalo phakamisa standard ngoba wena unikwa impilo esokhoza suhlala mani njengenkukhu wena unikwa impilo sokhozi baphela ngasentla ethi ujongene nayo sowulungisiwe nguThixo uzayi-overcome ngoba kukho indawo obekwe kuyo wena ozawuhlala kuyo uthandaza uThixo. Ngifuna uthetha xa simfana ngokuThixo umsebenzi wokugqibile ndifuna ukuxhobisa khala nentlako ikhona indawo eyenziweyo ebeyazi uThixo uba le ntombi yakufuna yayazi uThixo ngokungena kulo mtshato ubinambi ikhona ikulindile ebeyazi uThixo ngokungena kulo mtshato ubikhona inamba kodwa funeka uzazi uba bewubhathisiwe unawo amandla oqobo ngegama lenkosi. Hallelujah! Thank you, Jesus! Oh, hallelujah! Hallelujah! Amen, bazalwane. Amen. uThixo ugqibile edutywa Yebo! ayibonke futhi bazalwane kodwa uThixo uthi ufuna makhasha analemosi enele kwashika nemona maya esilapha ililo sokobobo helele kanisa ya maya uthi ukhona abasenhlango khona amakhosikazi asenhlango sacela zozibuyisa phakathi afumana amandla amatsha nabo Jehova nabo phambi kwakho nabo bekhulile adinga amandla aphathisa amandla aphathisa amandla aphathisa amandla aphathisa amandla analiboshata akhatabakasukata ipakasetelekata mandla kamoyingwele mandla kamoyingwele mandla kamoyingwele amandla kamoyingwele amandla kamoyingwele shakamakasukuto lipakatabakatotakase lipamatalitamoya mahashuwa kasaya eleboshataya. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Ah, shibekis. Siyabonga Banyoni, siyabonga kwenzekile. Siyabonga kunkani, siyabonga Thixo. Nceda lamakhaya Nkosi. Nceda these families, mighty Jesus. Nceda le mitshato Baba. Pini leo
strength awasani nenkosi yamakhosi. Uyeva kuyathethwa kodwa wena awazali nomsindisi owafela kubo bonke, owathwala isono sehlabathi. Khona nje, just take your step. Use ngaphambili uzothi Yesu uyakwamkela. Namhlanje libhalwe igama lakho kwincwadi zobomi, ngoba unakwazi ukuphila yonke lento esiyifundisa apha ongenaye uYesu enhliziyweni, ungenaye umoya engcwele ozakunceda ukwazi uyenza lento. Just come forward. Sothandaza nje nawe. Ilula indaba yokwamkela uYesu bazana. You just come up front. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Uthubonga moni ngamnye osindiswayo. Ifuzu liyaza. Sizawucela ke bazalwana nonke sincedisane nabo sibafake kwi-kingdom kaThixo. Hallelujah. Ithi Nkosi uYesu namhlanje lo namhlanje ndiyakwamkela ube inkosi nomsindisi wami. Namhlanje thatha uqobo lwami, sindisa impilo yami. Namhlanje ndilawulela izulu. Namhlanje ndiyaguquka kwizenzo zonke endizenzileyo ebezisizono.